Hai be song lam so gon norok no hai no hai katal video channel katal phai ke subscribe kai all select kana di hai ke be song sung jotono siwo salkicha sekang sini short film khlai tongoi sini jakai tongnai sini Pacheng no sung bini sak hamya bagai sung lukurok bangma borong no bono chubasu khlaikya hai ke o chubasu ni bising tike tabuk bini sak hamya tongmani tabuk turuk ke hamoi tongo tini borok ni team ni Biswanath Debrahmani Facebook page ni bising tikai nogoi mangkha bosaka chini dara Pacheng ni sori turuk ke hamoi tongo ini sawa obo bebak no Lukuni hamari te Lukuni sori mani te Lukuni subasung ni bising tikai bini sori hamo ni bo bini Facebook page ni bising tikai Lukuno hambai rewi saka te Pacheng bo bini sori hamani bagai tabuk belai kheno bini mukhang no kuchung kheno nukjak tabuk bo tongthok kheno tongo kha kaham kene tongo te norok ni support bo teibo nango teibo bini sori kaham kurungkhe grak khe basai tongmana tekhe norok ni chubachu nango haike no norok support khai tong dihini sakabini video ni bising tikhe teibe song video no puilani hoite paithak jora nai toma bagai belai ke hambai so video no sajake like khai di comment khai di te share khaina tapok di hambai jotono no haino hai next video malai pinai so jotono kaham kurung tong di te next video tamo naina mosung comment khai sanani tapok di te Pacheng ni bagai teibo norok kaham ke suru laidi hambai jotono no haino hai next video malai pinai so bye.